nôl gyda Llun Gwynedd Rhan 3. Fi wedi dechrau ffilm hwn yn barod actually, ond sa'n gallu cofio beth fi wedi dweud. So, yeah, dyma fi. Actually wedi cael y trwy'n yn gywir nawr. Spoilers! Na fi ddim. A nawr fi'n ail wneud y cig. Achos nes i fe'n iawn ond yn rhy fach. So, yeah, angen jyst wneud e bach yn fwy, felly mae popeth yn edrych yn fel in proportion. Wel, sa'n gwylio X Factor fel arfer, ond fi sy'n rhoi arno os fod ys dim byd ar y teledu. Ac, right, mae'n fel Judges' Houses neu beth bynnag heno. Ac, mae'n Liam yn Niall, ond nid Niall o One Direction ond Niall Rodgers. It's the wrong Niall. Actually, fel the right Niall achos mae Niall o One Direction yn fel boring as flip on fel. Diwrnod rhif 2. So fi gorffen fel yr outline nawr. Ac wedi dechrau lliwio mewn, wel, fel wneud y shading neu beth bynnag. Yeah. Heddi yw diwrnod siamai. Fi wedi bod mas cinio am ddim heddi gyda'r coleg achos maen nhw'n mynd ar siaradwyr Cymraeg mas am fwyd am ddim. Fi wedi clywed unwaith y mis, so bydd hwnna'n cool. Actually jyst wedi siarad gyda'r pobl sy'n gweithio yn y coleg yn fwy na'r myfyrwyr eraill achos fi jyst yn dod ymlaen yn well gyda'r pobl sy'n gweithio yn y coleg. Y myfyrwyr eraill I gyd yn siarad Saesneg gyda'i gilydd ac fi ddim moyn fel mynd mas jyst I siarad Saesneg. Fi'n neud yna trwy dydd yn y coleg ond yn ddiflas gweithio'n anodd. Yeah. Fi wedi dod yn aelod o'r gerddorfa ukulele hefyd yn ystod y pythefnos diwetha a fi'n fel cael loads o hwyl gyda fe. Neithiwr nes I ffixo'r trwyn a nawr fi'n gallu symud ymlaen I popeth arall fel fi wedi bod yn neud. Yeah, mae'n edrych yn good, fi'n hoffi. Mae'n fwy ddiddorol na'r un gynta achos mae'r cysgodion yn ddyfnach ac mae'r lighting yn fel fwy dramatic. Yeah. Diwrnod rhywbeth so I wedi bod yn cyfri. Yeah, so fi wedi gorffen llenwi'r croen mewn ar llygaid. Jyst yn mynd I fel angen neud fabrics wedyn gwallt a wedyn plastics. Fel arfer gyda'r hockey things fi'n neud y helmets yn gyntaf a wedyn y gwallt. Ond gyda'r llun yma o May, sa'n moyn i'r di o'r headphones mynd fel smudge mewn i'r gwallt. Fi'n meddwl neud bach o time-lapse ohono fe fel y gwallt neu gymaint a fi'n gallu ohono fe achos mae'n mynd I cymryd ages fel arfer mae gwallt yn cymryd ages. Mae dad fi wedi rhoi bocs I fi I roi yr holl CDs yma mewn ond sa'n meddwl bod popeth yn mynd I ffit o mewn fyna, ond o leia fi'n gallu fel shifto rhai o'r mess, achos I fod yn honest, sa'n actually fel hoffi cael, you know, as crazy as it sounds, sa'n hoffi cael massive pile o tat ar bwys fi. Ah!